Toma. Lo, lo, lo. Tuan muda la èburu noro' kèya langsung, noro' kèya langsung. Ca'na. Toman ma' tadâ' pèssèna Rusdi. Bilâ ra sè tadâ'â? Manawi anèko ajhâmangngi polè ka' manawi sè Rusdi. Karim ka Tuan Lari Pagi. Bâ'na bulâ ka' Atmawi. Rowa Tuan Muda Lari Pagi. Entara lè' bulâ kalabân mèso. Iyâ, Ka'. Entara ka mastekana robbhân ghuna. Rowa kalèbun lè' èkala' dhi-budhi. Mon bu' kalèbun bulâ ta' bângal marghâna ghâruwa tadâ' dinto. Mèghâ lamat bilâ Rusdi wa' katowana. Stop. Atmawi. Elo, èpalaèn, kalèbun, kalèbun, anak jalanan, anak jalanan. Kabelliyâ bensin. Langsung èkabung. Amèdhâ ka sapa dhâggi' engko' rèya? Oh, iyalah. Yuk, langsung anak jalanan bersama Pak Kalèbun Ibrahim toron kalabân sèttong gendhing layang-layang. Ibrahim. Mon anèka mastekana rompana ghuna ka sè molja ma' Sulaiman. Kaulâ mojhi, ter teptep adil bijaksana, ter teptep adil bijaksana, ka Pak Kalèbun Sulaiman. Pak Kalèbun Sulaiman Atmawi jhughân Rusdi. Mikrofon atre-batre, mikrofon atre-batre. Jhughân ma' Munawi calon karya. Du, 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 du. Yuk, jhâlân on-laonan, yuk. Retambah Prasin jhughân ta' kadhighâlân. Wa' Rabek Lè' jhughân Tretan Rusdi. Matrasen jhughân pon ngèrèm, jhughân pon ngèrèm. Aèng mata nyapcap ta' èkarassa Pak Kalèbun. Mèkkèr sampèyan ka Mèkkèr sampèyan kaulâ ka ra'yat tako' ta' nèser èman. Ka ra'yat tako' ta' nèser èman, ka. Mèkkèr sampèyan ka ra'yat tako' ta' nèser èman. Bilâ Pak Kalèbun Sulaiman jhughân Bu Kalèbun Pèrang. Du'alè. Kalèbun. Ta' langkong, sadhâjâ ana' jalanan samangkèn katèbâdhân pencung, ghi. Tor jhughân asareng Pak Kalèbun Sulaiman. Mon ghellâ' ghâruwa sa' tekka' katowa Zaini ta' andi' pangkat Ibrahim. Oke. Tapè Zaini majâr saè keddhân. Bân Mamang Bugis. Tapè bilâ Pak Kalèbun Sulaiman pangkaddhâ kalèbun ratona ra'yat, korbiyânna du kalè lipat. Lipat. Mon ta' majâr mandhâr tolosa soghi, mon majâr mandhâr tolosa kaya. Dâ' ma' ghântheng bâriyâ ra ongghu. Iyâ, ma' bâdâ kalèbun cara na'-kana' SMA bârâmma ongghu rèya. Ongghuna koran engko' di kalèbun. Kèng la diyâ pèlè lu du lambâr palèng. Kopi paè' adâ' ghulâna, Bun. Mon orèng cerrè' dâ' tatangghâna. Ma' lembu' pèssèna Pak Kalèbun nèko. Berri' kabbhi ollè ta' otang mata. Iyâ. Lè'-kolè'na bâjâri Pak Kalèbun. Lè'-kolè'na ghâruwa kancana sabidhâk mon saèbuwân sabidhâk èbu. Iyâ, lè'-kolè' ta' osa 50 bhâi la, Pak Kalèbun. 50 iyâ terkemawon kok, sè ngèjhung ta' berri'i 50 lè'-kolè'. Kancana 200. Yâ, 50 anu, bârâmpa rèya? 80.000, tapè bu-cabbhur ka bâ' lu. Ngèjhungan Pak Kalèbun Sulaiman, napè polè? Stop. Adâ' ju-wiju ka Kalèbun, angling. Iyâ. Ngèjhungan Kalèbun Sulaiman, lè'. Napè polè Bu Kalèbun Pèra-pèra. Bilâ songko' bâli laju padâna mahasiswa, ko. Bâlândhâng ana' jalanan, ana' jalanan, jalanan. Sakalangkong pangèstona, rajanan bareng sangkolan ka. Sana. Sana. Uji. Ipoji mandhâr jhâjhâ, Pak Kalèbun. Sana uji soro toron, lè', soro toron. Ura uus jhughân tarètan Zaini, katowana ana' jalanan. Èkanèyat bilâna mola. Bapala Mamang Bugis. Ainur jhughân Abu Sarra putra Madura, putra Madura. Oh, oh, aku cinta kamu. Aku sayang kepadaku. Aku cinta kepadaku. Èkoca' Pak Kalèbun rambhuna ghuna. Laèn pangabâsa Fitri ka Kalèbun, Nai. Sè molja Pak Kalèbun Sulaiman, Bu Kalèbun Fera. Sè molja Pak Kalèbun Sulaiman, napa polè Pak Bu Kalèbun Fera? Nèko Ba'i'in padâ marè ngèrèm, jhughân Ba' Uut, Ba' Iyat padâ bâdâ ka Mas Wan. Nèko Iin dungalè ma'ampon ngèrèm. Napè polè tarètan bâng-bâng. Ana' jalanan tanpa bintang, pemain grup A arè di Beluk Lecen. Tana-tana Sugi Kapolres Muda Upi Pola. Aldi Ramadhani, Iwan papana Cindy, Sabari papana Faris. Bye-bye Kanisal. Yono Mustekana Rombun Rana, Ipun Kalèbun Moraleke. Ana' jalanan pon padâ ngèrèng, lè'. Napè polè pottrina ana' jalanan. papana Sinta. Mon sakèng dhâri Èstona rowa Nurul pottrana Zaini, katowana ana' jhâlânan. Sayang beribu-ribu sayang. Sang waktu sudah tidak mengizinkan sehingga kami akan undur diri. Kesalahan dan juga kekeliruan, mohon maaf yang tiada batas. Jangan lupa subscribe, ngangghuy lonceng. Ollè ta' tasalèp kajhâm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.